Hari bulan VVS 30 ngagai satu September ngagai bala apai indai ok awakka sapa-sapa agi nama nya ulih ngajung ala anak-anak kitai aku difahamkan udah 40 lebih ka noni ya puji Tuhan bala anak-anak kitai bisi 40 lebih udah enggau camp tu terima kasih ya ngagai apai indai ti meri sukung nganjung bala anak-anak kitai ya berengkah 30 ngagai satu September tu ila. Berita seterusya. Ministri apai ya deka sida iya bisi baum kena ke 23 hari bulan semilan ya baum sida iya kena 23 bulan semilan tu ila iya nya sida iya nya mega sida deka berandau ke launching sida iya okay take note ngagai bala apai-apai. Seterusya. Au gempuru besampi, kitai meda gempuru besampi kitai pengawa kitai besampi hari tiga, meransang bala-bala kitai enggau besampi hari tiga, awakka kitai terus meransang bala raban kitai nyadi intercessor ke gerija kitai enggau ngagai bangsa enggau menua kitai. Pia mega ba house group, ngagai bala ti bedau bisi house group, kitai bisi ketuai-ketuai ti ulih endur kita betanya Baka tu, ba zon Sedaya, dini endur kita diau, kitai bisi house group nitihka zon, nitihka gempuru dini endur kitai diau ya. Terang lebih silik agi, kita tau betanya ngagai semua bala ketuai-ketuai house group enggau ketuai zon. Seterusnya. Okey, jaku gerah mega minggu depan uh, minggu depan uh, dua hari bulan semilan ya kena ke hari minggu kitai bisi EGM. Selalu ya kitai ninga A, uh, AG, AGM tapi minggu depan kitai bisi EGM ianya Emergency General Meeting. Aku meransang semua bala raban kitai datai magang enggau emergency meeting tu laban bisi utai deka diperandau kitai maya oh, pastor deka nerang ke ya. Nama kebuah EGM okay uh, Baptis Sarawak ngelama tu kitai ari payung dua iti utai ti mayung kitai siti iya nya under ROS siti iya nya under Mission Ordinance ya MSO Mission Ordinance lalu uh, kitai diatu udah milih semina siti aja. Enti ngelama tu kitai anda ROS lalu diatu kitai deka berhijrah terus ngagai MSO. Ok nama kebuah MSO tu bala beguna enggau semua gerija besai baka Katolik, Anglican, SIB, Seventh Day Adventist, Roma sapa lagi Methodist, gerija ti besai bisi enam iti. Semua sida nya ari payung MSO. MSO tu iya nya ari baruh payung state government atauka perintah negeri. Okey enti iya ROS nya ari payung federal government. Okey kerajaan pusat. Okey lalu kerajaan pusat lalu nya kebuah kitai enda tau enda bisi EGM nama kebuah laban mutus mutus ke um nama nya decision kitai atau ke pemutus kitai kitai secara gereja enggau begulai enggau branch Baptist ti bukai seluruh menua Sarawak tu besetuju Behijrah terus ari payung MSO. Lalu nya kebuah ba minggu siti nyin ila kitai tu siti ari branch siti ari branch kitai lalu milih enam iku orang ti nyadi nyadi ke pengari kitai ari gerija tu ok gerija CBC lalu enggau sida iya meeting lebuh ba bulan Ba bulan semilan tu ila, okey. Okey, ba ba bulan semilan tu ila lalu ba First Baptist, ba First Baptist jalai jalai Sungai Tapang dia. Okey, so nya kebuah EGM beguna ba kitai. Ya, laban semua branch mesti setuju magang laban ti siku siti branch enda setuju, ROS enda ulih mutus ke pemutus runding tu. Nya kebuah Kitai mesti beguna bisi EGM tu. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih pastor. Jangka aku uh, nang sila agi dan terang ke pastor. Nyi meransang te semua laban minggu depan kita bisi mega baka AGM, kita mega bisi ngambi uh, kedatangan ya. Jadi awak ke kita meransang semua bala kita sama-sama datang minggu depan. Okay. Lalu berita bukai nadai uh, nadai agi, aku mai kita berdiri magang. Aku deka macha ke dikunsi ke pastor pagi tadi, diambi ba bup Masmur 106 1 ngagai 3. Masmur 106 1 ngagai 3 munyi ke madah ditu, Puji Tuhan, beri terima kasih ngagai Tuhan laban iya endang manah. Pengerindu iya meruan belama iya. Sapa ulih madahka pasal semua pengawa ti besai ti udah dikereja iya? Sapa ulih muji iya enggau chukup? Beberekat meh orang ke ngasika pesan iya, ke seruran ngereja utai ti ngena. Puji meh Tuhan Allah Taala ke disembah orang Israel. Puji meh Iya diatu enggau ke belama iya. Awakka semua orang nyebut, Amen. Puji Tuhan. Semua kita nyebut, Amen. Puji Tuhan. Haleluya. Aram kitai besampi. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami meri puji, meri basa, meri terima kasih ngagai Nuan laban Nuan Tuhan endang manah. Oh haleluya kami datai oh uh, uh, kami datai enggau ati Tuhan Jesus ti penuh ya pengaga sukacita ngagai Nuan Tuhan. Kami Gerija kami kami as a church Tuhan kami nyerah ke diri ngagai jari nuan apai awak ke pagi tu Tuhan setiap ati kami ti datai setiap runding kami Tuhan ti datai pagi tu Tuhan kami nyerah kami ngengkah ngagai jari nuan siku aja Tuhan awak ke pagi tu Tuhan ati kami runding kami pikir kami tuju kami perening ngagai nuan siku aja taja kami bisi nyema kami ngema ngema ti ti berat Tuhan Nuan ti ngelempung kia Tuhan. Ti kami ngasaika pemedis isi kami, oh tu tauka sakit dalam tubuh badan kami. Nuan meh Tuhan ti ngeraika kami sehari tu Tuhan. Lebuh maya kami ngasaika Tuhan utai ti balat besai dalam pengidup kami, Apai, pagi tu Tuhan, kami meri terima kasih laban kami nemu Nuan Tuhan ti beperang ngarika kami Apai. Terima kasih ke pemenang Nuan, terima kasih ke sukacita Nuan. Hadirat Nuan terus ngemenuhka setiap ati kami. Ngemenuhka endur tu Tuhan. Roh Kudus, Nuan terus bekereja enggau bekereja. Lalu awakka Tuhan, lebuh maya leka jaku Nuan ditabur lagi Tuhan, leka jaku nya bejadi ke benih dalam pengidup kami Tuhan. Awakka kami Tuhan diperkuatkan, dipertajamkan Tuhan enggau jaku Nuan Tuhan. Puji sembah kami pagi tu Tuhan. Awakka iya mai sweet aroma ngagai Nuan ti pemadu kudus Tuhan. Laban Nuan oh Tuhan ti pemadu iya mulia. Kudus, kudus meh Nuan Tuhan. Oh Nuan ti layak disembah kami. Hosanna, Raja atas semua iya. Apai, terima kasih. Semua puji, semua basa, semua mulia semina ngagai Nuan siku aja. Lalu semua tu kami nyerah, kami minta di dalam nama Nuan, Tuan Jesus Kristus kami ti udah besampi. Semua kita nyebut, Amen. Haleluya. Amin. Mari kita pagi hari ini kita sambut Sang Raja kita. Jesus Kristus namanya. Haleluya. Oh, oh. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita puji namanya. Dia yang maha mulia, Dia yang maha kuasa. Yesus Hosana. Haleluya. Puji Hosana. Puji Hosana. Mulia namanya. Haleluya. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Mulia namanya. Puji Hosana. Haleluya. Puji Hosana. Puji Hosana. Mulia namanya. Haleluya. Puji Hosana. Puji Hosana. Puji Hosana. Mulia namanya. Mulia namamu ya Tuhan. Oh. Mulia namamu ya Tuhan. Hosana, Hosana. Terima kasih Tuhan. Puji Hosana, puji Hosana. Terima kasih Tuhan. Engkau yang terindah di dalam hidup kami. Hanya Engkau yang termanis. Jesus Kristus Tuhan. Kau yang terindah di dalam hidup ini. Tiada Allah Tuhan yang seperti Engkau, besar perkasa penuh kemuliaan. Kau yang termanis di dalam hidup ini. Ku cinta kau lebih dari segalanya. Besar kasih setiamu kepadaku. Ku sembah kau, ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu. Setiap lutut kan bertelut menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Oh. Kau yang terindah, hanya Engkau yang terindah Tuhan. Oh, di dalam hidupku tiada Allah Tuhan yang seperti Engkau, besar perkasa penuh kemuliaan. Kau yang termanis, oh, Kau yang termanis di dalam hidup ini. Ku cinta Kau lebih dari segalanya. Besar kasih setiamu kepadaku. sembah kau ya Allah. Mari kita sembah dia. Hanya Yesus yang patut dipuji, disembah. Setiap lutut kan bertelut menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembah kau ya Allah. Ku tinggikan namamu selalu. Semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembah kau ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu. Setiap lutut kan bertelut oh, menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembah kau. Hanya Engkau Allahku. Amen. Haleluya. Semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembah kau ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu. Kan bertelut menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Serahkan semua pada Yesus. Oh haleluya Bapa, terima kasih Tuhan. Ku tinggikan namamu. Semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Haleluya. Rajaku. Ketika lutut bertelut, ketika lidah kita mengaku yang nama Yesus, nama yang lebih agung, tiada nama lain Tuhan, hanya nama Yesus yang patut ditinggikan, dimuliakan. Haleluya. Dimuliakan, dimuliakan nama Tuhan Tuhan, ditinggikan. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku, ti merintah. Nuan Rajaku. Amen. Dimuliakan, ditinggikan. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku, ti merintah, ti berkuasa. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Dimuliakan. Hanya Engkau yang kami muliakan Tuhan. Hanya Engkau yang kami tinggikan Tuhan. Kau bekerja di tempat ini ya Tuhan. Sentuh setiap hati kami ya Bapa. Nuan Rajaku. Ti merintah, ti berkuasa. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Terima kasih Tuhan. Yes Lord. Kami meninggikan namamu ya Bapa. Semina Nuan Raja kami. Ti merintah, ti merintah, ti berkuasa. Jesus Kristus Tuhan. Yes Lord. Nuan meh Raja kami. Nuan meh Raja kami. Raja di atas segala raja. Haleluya. Ditinggikan namamu Tuhan. Jesus Tuhan. Nuan meh Raja kami. Oh. Ti merintah, ti berkuasa. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Yes, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus ti bekuasa. Aram kita nyembah ya. Kita datai ngagai kaki salib. Kata dia tai betunggak mua ngoya. Kita datai berandau ngoya. Angkat semua ngagai ya. Laban dia berkuasa. Ya Raja ti merintah. Ya Raja ti mulia. Ya berkuasa atas kehidupan kita. Ya berkuasa atas semua utai ba dunya tu. Oh haleluya. Oh kita beri mulia lagi kita. Oh yes. Haleluya. Jesus. Ia ti berkuasa. Amin. Haleluya. Kita ngelalu ke penatai hadirat Tuhan di tengah-tengah kita. Memberi kesegaran. Ia menyegarkan jiwa yang letih. Haleluya. Nyala ia berkuasa. Berkuasa di tengah kita memberi kesegaran. Oh, jiwa yang letih, jiwa yang lesu. Oh, jiwa yang tak berdaya. Oh, tubuh penghidup kita tidak berdaya. Ia berkuasa menyegarkan kita begitu. Yes, haleluya. Muji Nuan. Ku muji Nuan. Haleluya. Ku muji Yes, haleluya. Nuan. Oh Tuhan. Ku muji Tuhan. Yes, haleluya. Ku nyembah Tuhan. Ku nyembah Tuhan. Oh Tuhan. Yes, haleluya. Ku muji Tuhan. Kami muji nama Tuhan Tuhan. Kami muji kebebanan Tuhan Tuhan. Terima kasih. Ku muji Tuhan. Oh Tuhan. Puji Tuhan, sembah Tuhan. Ku muji Tuhan. Haleluya. Kami nyembah Tuhan. Sembah Tuhan. Oh Tuhan. Haleluya. Puji lalu sembahlah Raja. Haleluya. Ku muji Tuhan. Ku muji Tuhan. Oh Tuhan. Puji. Haleluya. Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Kasih Yesus. Terima kasih Haleluya Tuhan. Bapa. Yesus. Kadang amat Kasih Tuhan. kami muji Tuhan. Terima kasih Hari Jesus. Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami ngemesai ke nama Tuhan. Ya, terima kasih Jesus. Ya, terima kasih Roh Kudus. Tuhan melayani kami secara pribadi. Satu. Terima kasih apa? Puji ke nama Tuhan. Haleluya. Amin. Dalam kita muji menyembah Tuhan. Kita dikam nginjuk piring pemerik kita ngagai Haleluya. Jadi piring ti itu. Ti berbau rengut. Tinggal lantang kati Tuhan. Yes. Nuan Tuhan berkuasa di dunia. Amen Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami muji Nuan enggau mulut kami. Kami mega nyembah enggau Nuan enggau semua reta utai ke dikemisi kami. Nyadika piring ti dinjuk kami ngagai rumah sembiang Nuan baka ke pagi tu. Berekat semua jari ti udah ngenjuk piring pemeri lalu ngemai nya ngagai Nuan pagi tu Tuhan. Berekat pengidup sida iya. Lalu berekat piring pemeri tu awakka nya ngerindu, ngelantang sereta bebau rengut sereta ngemuliaka nama Nuan. Jesus terima kasih. Musin ti baru mai pangka ti besai agi ari semua utai ti dikereja kami ngagai Nuan. Bekereja enggau chara Nuan, enggau kuasa Nuan, enggau mayuh utai ti enda dipeda kami dibantaika Nuan ngagai kami. Jesus terima kasih. Lalu kami besampi nyerahka pengelalu jaku Nuan pagi tu. Lebuh jaku nya tama dalam pengidup kami. Jaku nya bekuasa ngereja pengawa ajih, nuchi meresi kami, lalu ngering sereta neguhka pengarap kami dalam Nuan. Jesus, kami meri awak tu ngagai Nuan bekereja mengah pengidup kami. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi. Saya nyebut. Amen. Bakti hari ke besai ke Tuhan. Ya, terima kasih pagi tu. Haleluya. Lalu pagi tu mega kita ngelalu ke ya bala anak kita. Uh, sebenarnya siapa yang keterubah yang datai pagi tu bisi orang baru? Ya, bisi. oh, bisi menyadi kita di uji angkat narik. Oh, angkat seduai ya. Okey, kita meri tempat jari ke besar guys seduai, amen. Okey, adi udah tu lagi ah, kita bisi ah, girup ah, gau bala temuai kita. Bisi ke baru atas kin jadi bala usher baik seduai ya, gau sida sebilik ya. Terima kasih ya. Kami ngelalu ke penatai seduai tu ruang bilik ti baru. Anang ngasai segan tu ruang bilik kita, amen. Semua ditu nya menyadi kita magang. Okey, ngau enda betangguh agi ku ngelalu ke pastor kitai senior pastor. Au bedau, sorry. Anak mit kitai. sorry, sorry. Au bala anak mit. Au eh, bala children church datai ke mua tu ngau apai indai sida sekali baik sekali wai. Au datai ke mua. Haleluya. Ha, sikal datai ditu. Oh, haleluya. Okey, kam kam. Amen. Okey. Haleluya. Okey, bala apai indai datai ke mua. Amen. Jadi itu kita agi kita akan bisi agi ka ulih beranak, beranak meh kita lah. Ka bisi tu mayuh agi. Amen. Ti udah ulih anak besampi ngagai Tuhan awak ke mayuh agi. Okey, haleluya. Ya, Tuhan meri generasi ti baru agi kitai. Aram kitai ngangkat ke jari kitai ngagai bala anak-anak kitai. Apai kami di serega, terima kasih ngagai bala anak, bala apai, bala indai sida bala pengajar ti bisi ba mua tu. Kami mai bala anak kami tu ngagai jari nuan. Jari nuan ti bekuasa megai pengidup sida iya, membentuk sida iya baka periuk tanah, baka tanah liat ti dibentuk Sampai sida nyadi perengka ti pemadu iya sempurna diguna nuan. Jesus, kami nyerahka pengidup sida iya ngagai jari nuan. Berekat enggau berekat ti belimpah-limpah ari mit sida iya meda kereja ajih nuan. Ari mit sida ninga ajar nuan. Lalu lebuh sida iya besai tuai, sida iya enda kala limpang ari nuan. Tuhan kami besampi, berekat semua bala pengajar sida iya. Enggau berekat ti datai ari nuan, penemu dalam ti datai nuan, urapan ti datai nuan, urapan baru nurun nengah sida iya, lalu nurun ngagai anak-anak kami tu. Terima kasih Apai. Puji ke nama nuan. Oh sida gaga, sida iya rindu, sida iya ransing ati pagi tu datai ngagai rumah nuan. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. Semua nyebut. Amen. Okey. Musim ti baru, berkat ti besai agi datai ngagai sida ya. Haleluya. Okey. Uh, lalu ngau tu kita ngelalu ke pastor datai ke mua. Mai kita ngajar ko Tuhan. Beri tempat jari ke besai ke Tuhan. Amen. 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 Terima kasih Pastor Philip. Terima kasih. Amen. Lalu uh, padah ngores pihak Tuhan kita badas. Belama-lamanya. Amen. Tuhan kita cukup ya badas belama-lamanya. Amen. Lalu uh, pemadas Tuhan mega diasai ke oleh bala. Kemari terima kasih ke bala ti aku ngena leka jaku ya lancat. Okay. Okay and laban utai nya baka ke last minute okay tang kebuah pia laban YB ke datai nya iya mayuh nal program utai bukai lalu iya madah enda ulih hari bukai so nya alai hari enam okay iya nya kemari lalu terima kasih ngagai semua bala raban bala ketuai lebih agi ti lanchat ngatur ke pengawa iya aku perati ke leka jaku da kena aku lanchat okay nama kebuah legi nyangka bisi ku nego nya baru iya laban dalam maya musim tu kitai enda ulih enda ulih aaa lembap okay laban ti kitai lembap kitai miss Iya lalu lalu manah nal utai ke pengawa dikereja bala ketuai-ketuai lemai kemari. Iya lemai kemari pukul enam. So kitai mega diberekat enggau 200 K kemari lalu Tuhan kitai badas iya enggau enggau tiap iku kitai. Amin. Amen. So VVS Okay, aku nekan ke leka jaku nya. Nama leka jaku, nama reti VVS iya ke di announce bala tadi, iya nya Vacation Bible School. Okay, vacation reti nya lebuh maya cuti, ya, lebuh maya cuti, sida iya diajar, sida nembiak diajar leka jaku Tuhan. Setiap Maya ujung taun bisi cuti besai panjai kita selalu ninga ka hampir tiap taun kitai bisi VBS Vacation Bible School. Nama kebuah laban kitai ngambi berat tentang bala anak kitai deka nyikap sida iya enggau nilai Pengamat leka jaku Tuhan, Laban enti anak tu enda disikap, jaku laut tidak dimantapkan, enda dikuat, enda dikukuh, ya, kitai nemu nama utai ke betempuh enggau sida iya di luar dedin. Indah dalam kelas sida iya aja. Kelas, ya. Dalam kelas sida iya aja enti dulu suba maya kami sida Elder Jimbai tu takut bala nembiak ke guru, ke cikgu, ke pengajar. Ya. Indah lebuh ba primary school kami udah belabuh ngangau ke sida iya sir. Amai amai. Okey kami ngangau ke sida iya sir. Tang diatu, cikgu kadang-kadang enu nangi ke nembiak. Nama kebuah? Aku nanya, nama kebuah? Okey, cikgu, nama kebuah cikgu? Ha, diatu nembiak nemu membuli cikgu. Wah. Mimit mimit bala cikgu madah ngagai sida iya menegul sida ngajar udah moto cikgu dikuriak lagi dah. Okay. So nya alai nama kebuah Bible uh, VBS Vacation Bible School. Laban bepuan hari mit gereja kitai ngambi berat Awakka nilai pengidup sida iya ti dikumbai orang akal urat pengarap sida iya mengkang tajam, mengkang dalam lalu nya ti ngasuh sida iya, aku minyau jaku Melayu, enda nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Nya ti ngasuh sida enda nyadi mangsa Enda ulih di ditumbang, dialah, di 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 kenusah ke dunya tu tang sida iya. Aku minjau leka jaku ba Daniel 11:32, leka jaku dia madah lebih agi ba King James Version. Leka jaku dia madah those who know their God, they will do great exploit. Jaku bahasa Indonesia, sida iya ti mengenal Allah, mereka itu akan bertindak. Ngi ke salin translation direct translation ngagai jaku kitai Iban. Sida ti ngelala Allah Taala deka ngereja pengawa ti besai. Ukai saja betindak. Okay, jaku English exploit reti nya ngereja pengawa ti besai. Amen. So, ngereja pengawa ti besai ukai semina orang tuai. Nya kebuah aku kemari aku uh, beterima kasih ngagai bala ketuai. Lanchat enggau okay, ngereja pengawa. Okay, ku madah ngagai uh, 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 Cikgu Cikgu Christina. Okay, Cikgu Christina aku madah, eh uh, madah Olivia Olivia madah ngagai Christina suah nyadi MC. Okay. Pagi madah lemai suah MC. Okay, tang aku nemu iya lancat. Ya, nyikap. So awak ke bala kita ketuai lancat baka nya lalu pia mega deka disikap ke kita ngagai nembiak mit. Ba, ba Vacation Bible School nya mah kebuah kita bisi nya kebuah pia awak ke anak tu amat-amat bertumbuh lalu ulih bertindak ba maya zaman tu ba maya tu lalu nya ti ngasuh sida ya ukai semina dare to be different nda sebaka ngurang dunia tang sida tu ti disebut kita baka ke tema kita ti meri pangkak ti besai ngelawa negu ngubah penghidup bangsa pangkak ti besai meri impact amin kita ingai ngasuh dunia meri impact ngagai kita kita meri impact ngagai dunia bisa orang dengar aku amen lalu pesan pagi tu utai kat diajar pagi tu ianya leka jaku dani pada ngurus pihak dani amen ingat lagi dani amen so awak ke kita nama timal dani dah anang tinduk amen so nama arti jaku tinduk Aku nanya baru, kita berjakuk pasal definasi tinduk tu. Nama arti jakuk tinduk? Nak nemu utai, nak sedar, nemu buku roh aja. Padang ngurus pihak anang ninga ku roh aja. Okay. Okay. Tang kita dani lancat tok musim tek baru. Amin. Haleluya. Wow. Ba musim tok baru tok. Aku ngumbai-ngumbai awan udah ka ngena tai pagi tu. Peda aku bedau gi ada. Okay. Okay, awan awan. Okay, ba Rom 13. Buka ngagai bup Rom. Okay, ba bup Rom sebut leka jaku Rom. Okay, berapa? 13. Okay, Rom 13 ayat ke-11 ngagai 12. Okay, atau ke terus ngagai 14. Okay, aram kita maca ya begulai. Buka Bible kita. Okay, pada ngurus pihak. Okay, udah sedia dek pihak? Okay, so semua mesti be a good neighbor. Jadi jiran tik badas mesti muka Bible. Gagai berapa? Rom 13 ayat 1 ngagai berapa? Okay, ayat 1, ayat 11. Ayat 11 ngagai 14, okay? Ayat 11. 1 2 3. Kita nak tahu nak ngerja utai tu. Laban kita nemu. Jam maya udah datai endul kita patut dani tinduk. Okey, jam maya udah datai endul kita dani tinduk. Laban timpuh endul kita dekat dilepas. Dia tu nyau semak. Semak agi ari maya kita terubah Arab. Ayat ke-12, malam nyau nak panjai. Lalu ari nyau ka siang. Awak ke kita badu agi ngerja utai ti nge pemetang. Lalu mai senyata ngelaban dalam penampak. Lalu ngemai nama senyata ngelaban dalam penampak. Ayat 13. Ingat lagi au 1 2 3. Awak ke kita ngatul diri engau mana? Baka orang ti diau dalam penampak lebuh siang hari. Anang ngerja main jai, anang pemabuk, anang ngerja utai ti kamah, tau ke ngerja utai ti jai enda tau belayak tau ke kepapas. Ayat ke-14 dia tu ingat lagi kita baca. Okey, inti ngurang dirandak didengar pada ibrau didengar aku pia. Okey, 14, okey, ayat 14. 1 2 3. Tang. Pegai Tuhan Jesus Kristus baka senyata lalu badu agi nitihka gaya pendiau mensia ti bedosa ari asal. Pegai! Okay, bisi ba English, ba English iya put on. Rasukka Jesus Kristus. Okay. Bisi ngi kedua iya clothe yourself. Ya, clothe your reti nya rasuk ke Jesus Kristus. Gambaran iya enda nyalah-nyalah baka perisai, baka baju ti dipasuk ke kitai. Okay, baka seragam ti dipasuk ke kitai. Okay, pasuk ke Jesus Kristus. Legi kita ngenalam ke nama reti nya, nama reti jaku nya. Ya, leka, nama kebuah leka jaku Tuhan ngemas, uh, ngenekan ke leka jaku tu. Put on, cloth on. Okay, pasuk, rasuk, kena Jesus Kristus nyadi ke baju nuan. Okay, lagi kita dalam ke nya. Okay, nama utai dipeda kita ditu? Now, utai ke dipeda kitai berapa iti? Perati leka jaku ditu madah, enda tau enda dani. Padah ngurus piak, enda tau enda dani. Nama kebuah leka jaku Tuhan madah ngagai kitai enda tau enda dani? Maya udah datai. Okay. Maya udah natai, datai, masa udah datai. Anang tinduk enda tau enda dani. Tadi kitai bejaku ke pasal definasi nama reti iya tinduk ba kitai. Reti iya jaku tinduk iya nya orang ti enda nemu utai. Ba English, ignorant. Ya, ignorant of the spiritual things or what is going on. Reti nya enda nemu utai nama utai ti benung nyadi. Bejaku pasal tinduk, tinduk nama utai ke ditemu iya bekuruh aja. Okey, pamai jaku bekuruh orang bukai ti dikachau kuruh iya. Amat enda? Aku bekuruh tinduk. Okey. Lalu indah lebuh bakih aku kena bekuruh enggau aku dia, enda ulih aku tu enggau dik pasal aku ya. Ngiga bilik siti dak aku. Okey, orang ke bekuruh ngachau orang ti enda bekuruh. Okey, now pulai ngagai kitai. Nama reti leka jaku nya? Kami dua kebin tau begulai. Okey. Okey, so tanya bini kami dua ya, nama experience sida ya. Okey, eh nya menyadi music manah laki aku kena. Kan jenak agi Glenn enggau enggau Shetling dah. Okey. Setuju Kevin no? Setuju. Okey. Now pulai ngagai aku te ka disebut ku ditu iya nya tu. Bekeni ke nama kebuah leka jaku Tuhan nyebut dani kitai. Ya, dani awak ke kitai nemu utai baka orang ke pintal. Amen. Ukai baka orang ti enda nemu utai. Orang ti enda nemu utai belik. Uh, nguaku nadai tentu mayuh round about tau. Ulih terus terang? Ulih ha? Okay, orang ti enda nemu utai belik. Indah leka jaku Tuhan madah, orang ke belik lebuh iya diajal nuan dianu iya. Tang orang ti pintal lebuh iya diajal beterima kasih iya ngagai nuan. Nama kebuah iya beterima kasih dah? Laban ajal nya ngemanahka iya. Laban ajal nya nambahka penemu iya. Laban ajal nya ngasuh iya chakah agi. Nya ti ngasuh iya enti iya baka duku tajam agi. Kan? Tajam agi. Tang ngagai orang ti enda nemu utai, enti iya baka duku nya tadi, enggai diajal tumpul agi. Enti iya tumpul, nama utai ke ulih dikereja iya? Enti iya tumpul, nama utai ke ulih dipantapka iya? Tu terkumbai aku pengidup ti enda efektif. Nama reti jaku efektif dah? Ti enda bekesan. Tang kitai ba maya tu kitai deka pengidup ti bekesan. Amen. Ti mujur nya kebuah Dani. Kitai sampai bisi lagu Dani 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 semengatku Dani. Amen. Anang belagu semina aku dani dani tang amat engkechit kitai dani. Ya. Amen. Chakah ngereja pengawa. Bisi orang ninga aku? Nah, ba penyakah ditu ukai semina ba pengawa ba dunya tu. Dunya tu tu dunya sementara kitai. Dinga, pengawa ti chakah ke aku tu, iya nya ukai utai semina sementara tang iya ti kekal belama iya. Laban iya ti sementara tinggal ba dunya sementara, tang iya ti kekal enggau kitai ba dunya tu enggau dunya ti ka datai. Amen. So tu ti debai aku selinting kitai, tuju pengidup kitai, nama kebuah kitai diadaka, nama kebuah kitai idup. Amen. Kitai deka nuju iya ti kekal. Ba dunya tu Tuhan enggau kitai, ba dunya tu Tuhan nyikap kitai, ba dunya tu Iya madah, Aku enda ninggal, Aku enda ngelengkaka kita. Aku mengkang enggau kita. Nya kebuah lagi kitai deka nyebut, Pasukka Jesus nyadika baju kitai. Amen. Haleluya. Menyadi dalam Tuhan. Nama reti iya dani tadi? Dani laban lebuh kitai tinduk, kitai nyadi mangsa. Nama jaku mangsa jaku lawat nya? Cikgu, nulung aku nama reti jaku mangsa jaku kitai Iban? Ya. Anang nyadi mangsa. Anang utai ke pakai orang. Anang ke mengka ke dindik orang. Aku selalu ngena nyadi mangsa nya ngena istilah jaku kitai Iban, anang nyadi Kristian upak kechala. Nama reti jaku upak kechala? Diri ke jari sapa nemu upak kechala. Semua diri ke jari sapa enda nemu. Okay. Sapa enda nemu utai ku aku? Ya. Now, upak kechala iya nya upak ti lemi, senang ditachak. Ya, lalu digulai orang enggau manuk, eh ke manuk, ikan tunu. Okay, dilunyau orang lalu nyadika nya iya. Dipakai orang meh nya. So, ajal pagi tu, padah ngurus pia, anang nyadi upak kechala. Anang nyadi Kristian upak kechala. Amin. Haleluya. So, nama poin ke satu? Enda tau enda dani. Laban orang ti enda dani orang nya ti lem nemu leka jaku lumok. Nemu ah. Ya, lumok reti nya iya nadai pengering mimit. Ya, iya nadai pengering mimit. Nadai Dipeda kitai pen nadai daya, kitai meda orang mesa nya begaru pala nama meh kebuah bakih nya baka nya neh. Kitai bejaku beketu iya bejaku baka nyin. Ya. Mayuh macham. So, bekeni ku kitai enggau iya dah, besampi aja lah Tuhan dani kitu. Nya aja bejaku kitai kan. Amat enda? Amat enda? Ya. Dinga menyadi dalam Tuhan, nuan enggau aku enda ulih ngubah orang, tang Tuhan ulih ngubah iya. Amen. Tuhan ulih ngubah iya. Nombor dua, nama utai kena peda kitai dia, enda tau enda ngerasuk ke senyata penampak. Perati ke leka jaku nombor dua. Enda tau enda nama? Ngerasuk ke senyata penampak. Nama senyata penampak ko leka jaku Tuhan dia dah. Ya. Kitai selalu belemati ke leka jaku ba Mazmur. Sebut leka jaku Masmur 119 ayat ke 130. Nama leka jaku kitai selalu nyuka hampir enda ga tiap minggu tang aku selalu ngingat ke nya ngagai kitai. Okey, tang leka jaku Tuhan ditu pagi tu nyemetak rasuk ke penampak nya. Senyata penampak nya rasuk ke nya. Nama utai ke disebut ba Masmur nya dah? Utai ke disebut ba Masmur munyi tu, aku direct translation ari English laban chukup manah. Ba English dia madah, The entrance of your word. Penama leka jaku nuan. Meri dua iti utai. Ya. Nombor satu, meri nuan penampak. Nombor dua, meri nuan penemu. So ngambi leka jaku nya, rasuk ke leka jaku Tuhan. Iya ti meri kitai penampak enggau Iya ti meri kitai penemu. Sapa penampak ti sebenar nya? Jesus! Tu disebut ba Injil John bab ti kesatu. Jesus nya penampak nyadi Jaku. Amin. Penampak nyadi Jaku. Lalu penampak nya udah datai ke ba dunya tu. Tang orang ti ba dunya rindu agi ke pemetang. Orang ba dunya rindu agi ke petang. Tang kitai ti ngelala Allah Taala, kitai ti bisi penemu, kitai ti bisi penampak, Kitai rindu datai ngagai dunya ngagai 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 penampak. Amin. Kitai ngiga ruang enggau peluang enggau naka ulih kitai ngenatai ke dalam empu laban deka semak sesemak ngagai penampak nya. Lalu semak agi kitai ngagai penampak nya dinga sapa orang ti semak ngagai penampak? Moses. Amin. Lebuh Moses ba tuchung Sinai, Bukit Sinai. Iya semak ngagai Tuhan. Penampak Tuhan datai ngagai iya. Nama gambaran ti dipeda orang lebuh iya nurun ke begulai enggau orang ba dunya? Glorious. See, leka jaku Tuhan glorious reti nya utai ti chukup balat manah. Ngi kitai ulih nyangka ulih ngena leka jaku perenching aja. Tang glorious ngeluai agi ari perenching. Bejaku pasal kemuliaan Tuhan, kekudusan Tuhan, pribadi Tuhan, ya, the personality of God ngemenuh ke iya. Amin. Ngiri pengidup iya. Menyadi dalam Tuhan. Lebuh nuan datai ngagai penampak semak sesemak. Dinga. Dinga mana-mana. Nyangka nuan enda tepeda ke utai tu? Aku sekali enda nyebut. Nyangka nuan enda tepeda ke utai tu? Tang orang bukai di luar din ke bedau nemu Tuhan, bedau nemu Tuhan, sida iya meda perbezaan. Wow sanu, nyelai agi da diatu neh. Ya. Wow. Nyelai agi deh nuan diatu dah. Aku nanya kitai mayuh, berapa iku kala ninga kawan kita nyebut utai bansa nya? Satu, dua, tiga, bisi agi udah. Yes. So, tu dikumbai aku kesaksian. Kesaksian orang ti datai semak sesemak ngagai penampak Tuhan. Ngagai mulia Tuhan. Nama kebuah? Lebuh iya datai ngagai Tuhan, ya, Chara iya berunding berubah. Chara iya bejaku berubah. Chara iya bepekayan mega berubah. Enti pekayan iya dulu macam-macam, tang diatu iya likun. Diatu iya manding. Okey, enti chara iya bepisin buak iya suba belayanan, ya mayuh burung kejampung kini, aku enda nemu. Okey. Okey. Enti iya baka suba mayuh burung entelit kini aku enda nemu. Okey, nemu istilah dua iti tu. Okey. Tang diatu wow. Iya, iya manah iya enggau orang ba Eshedo tang Eshedo iya likun. Iya enggau orang uh, nama nya uh, ngaga uh, da kumbai lebuh iya mutung rambut nanya orang nama tu kak smart ko iya. Wah smart. Iya nemu Okey. Ya, kat nemu tu aku ditu. Ya. So Tu terkumbai aku. Iya dinga lebuh iya datai semak sesemak penampak Tuhan enggau iya. Nya ti ngasuh pengidup ti lama, NADAI nama nya, nadai agi lubah-lubah lenyau, tang iya ti baru udah datai ngagai pengidup iya. Lalu nya ti pengidup iya ti mensatu terkumbai ku baka tu, lebih semak agi ngagai Tuhan, lebih betumbuh agi iya. Jaku laut bet matang agi iya. Ya, English mature agi pengidup iya. So nya ti ngasuh iya bida ari pengidup ti ke udah. Nama kebuah kitai meda his spiritual growth? Ya, pengidup rohani iya. Nyangka aku ngena chunto tu, aku nunjuk ke orang tu ukai ketegal okay ka nunjuk ke nama iya okay enda okay. Tu inya kesaksian. Kesaksian. Lebuh Cikgu Nelo terubah iya datai kitu okay. Iya true seruai melaki bini iya. Now ku meda okay lalu enggau enggau kelas kelas ke dadu ke kitai. Then aku notice something, said Lord, wow, you know, there's something uh, different about these two. Ya. Yeah. Then aku meda Tuhan nuan nemu penumbuh seduai ya. Then now munyi ke aku tadi aku kai ngasuh seduai ya panjai idung agi nak. Okay. Tang tu kesaksian nemu ti ku aku Ya, kesaksian. Yes. Now, tu mah kerinduan ati pastor. Lebuh meda raban nang aus datai ngagai Tuhan, lalu nyebut, Tu Tuhan aku, tu kena aku. Ngagai kitai ti belajar matang semak datai ngagai Tuhan. Dinga. Kitai ngiga ruang enggau peluang ti nyebut, Tuhan tu aku, kena aku. Pagi aku ngasuh iya kemari ngasuh iya Chris Chris enda ulih ulih melalui Olivia ulih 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 iya ngasuh nyadi MC iya madah iya ulih sekejap nadai preparation wow menjadi awak ke kitai belajar mata betumbuh nyebut tu aku Tuhan kena pengidup aku. Bisi orang ninga aku? Amen. So leka jaku ditu nama? Leka jaku ditu nombor dua rasuk ke senjata penampak. Amen. Rasuk ke senjata penampak. Lebuh kitai bisi penampak. Lebuh kitai asal orang nya bisi penampak. Indah penampak nya mesai nama itu paling miat macis. Ya, macis. Tekih kitai macis. Okey. Asal bisi penampak nama utai ke peda kita dia, aku nanya kita. Nama utai ke alah dia? Petang. Asal bisi penampak, ka iya miat penampak nya apatah lagi nama enti iya besai. Apatah lagi ti istilah dikena kitai lampu pigo. Nemu laku jaku lampu pigo? Ya, lampu ti jelas ti besai. Okey, nya lampu. Apatah lagi ngena generator. Nadai generator, apatah lagi kitai bisi Cisco. kan? Ya. Dunya kitai Kuching ketegal Cisco bisi penampak. Enti nadai Cisco nama penyadi jalai kitai. Petang. Apatah lagi kan? Amat enda. So nama istilah tu dah ti dikena kitai tu dah. Nama utai dipeda kitai ditu? Asal bisi penampak Jesus ba pengidup nuan. Nuan ulih ngalah ke pemetang ba luar din. Amin. Nuan ulih ngalah nama kebuah laban nuan penampak. Amen. Apatah lagi lebuh nuan ngerasuk ke Jesus baka Sesko tadi. Kan? Ngerasuk ke Jesus. Wow, sinal Jesus. Kemuliaan Jesus. Orang bukai ketara, ketara mai meda pengidup nuan. Ukai ukai pengidup nuan aja. Leka jaku iya ba bup James madah, Leka jaku iya dia madah, Ukai nuan ngidup ke nuan empu, tang orang ti ninga suara nuan, tang orang ti ninga jaku nuan, orang nya mega dipangka, diimpact ulih perubahan ti bisi ba nuan. Bisi orang ninga aku? Amen. So tu mah pengidup kitai. Tu mah pengidup kitai, iya ti bisi penampak Tuhan. Iya ti bisi Jesus enggau kitai. Amen. Wow. Kitai meri pangka ngagai orang bukai. Aku selalu bejalai. Bini aku selalu ngingatka aku. Okay. Selalu ngingatka aku. Tu ku iya madah. Lebuh nuan deriba, behati-hati ku iya. Lebuh nuan meda Nya mirah kini, kuning kini ka nyedia ke dempu mirah, ada terjak dik. Udah din nya ngelala dik nyin kedua nyin din ku iya. Apu moto pasta nya nya neh. Enti muto pasal ngelanggar mirah macam mana kesaksian. Agi enggau aku duduk ba ti nya lama. Okey, aku nemu nya yellow. Okey, okay, speed aku nya. Dek ngelanggar mirah dek ku iya. Wah, agi enda bemunyi senyum iya besai ngenundi aku udah nya dah. So utai ti ku aku iya nya tu. Ya, awakka kitai amat-amat nyikap dari empu enggau penampak Tuhan. Amen. Amen. Aku enda ingat ni maya apin lama ti ke udah kitai mega belajar pasal kitai tu iya nya surat Tuhan. Ah sebedau gawai. Okey. Surat, betul? Ba satu Korin. Ba surat nya tema ke disebut kitai we have a message. Kitai bisi pesan. Pesan ti dipadah kitai ngagai orang. Amen. So surat nya ukai ditulis enggau dawat, ukai ba kertas, ukai ba batu, tang ditulis enggau nama Roh Kudus Tuhan. Amen. Dini dia nulis nya ba ati kitai. Nama reti jaku nya ba satu Korin? Reti jaku nya Bejaku pasal pengidup kitai ti udah diubah, benung diubah, lalu terus diubah. Aku nandu nya baru. Iya ti udah diubah, benung diubah, lalu terus diubah. Amin. Lalu nya ti meri wow pengidup kitai amat-amat nyadi penampak ngagai dunya tu. Nombor tiga utai dipeda kitai dia. Okey, enda tinduk. Okey, nama reti jaku tadi uh, dani. Okey, enda tau enda dani. Leka jaku ditu enda tinduk. Reti nya kitai bejaga. Kitai bersedia sedia. Enti baka soldadu sentry belama. Nama jaku sentry dah. Bejaga, kan? Bejaga. Aku nanya soldadu. Okey, enti sida enda bejaga dasuh dah bejaga, tenda bejaga, nama penyadi? Penyadi iya munsuh datai, kitai alah. Nya penyadi iya, amat enda? Kitai Kristian dasuh leka jaku dia madah dani, dia suruh Tuhan bejaga. Be alert. Okay? Bejaga. Tang dia kitai nyau terunda runda nitih ke perangai orang dunya. Orang dunya mabuk, kitai enggau mabuk. Orang dunya enggau skim cepat kaya, kitai enggau orang skim cepat kaya. Orang dunya nya enggau stadium kampung, kitai enggau orang stadium kampung. Orang dunya nya nyumpit, kitai enggau orang nyumpit. Nemu semua istilah aku tu? Nemu okey. Okey. So dia kitai nu nadai bida enggau orang nyin. Nya leka jaku ti selalu dikena aku susah. Amat enda? Padang urus pia susah. Okey. So amat. Tang leka jaku Tuhan ditu kitai enda tinduk. Kitai sentry belama. Kitai bejaga belama. Ngena ga Tuhan madah, minggu siti, dua minggu ti dulu kitai nyebut, ya, kitai tu iya nya endur Tuhan diau. Amin. Sebut, aku endur Tuhan diau. Nama jaku Tuhan dia madah? Rumah aku. Enti tu endur diau nya rumah iya nya. Okey, betul enda? My house is a house of prayer. Enda pia jaku Tuhan? Rumah aku iya nya rumah nama? Besampi. Ngagai iya. Lebuh besampi nama reti jaku nya dah? Besampi iya semak sesemak ngagai Tuhan. Nombor satu. Nombor dua, besampi iya enggau Tuhan beperang ngelaban kuasa pemetang. Amin. Besampi iya enggau Tuhan Meri pengidup ngagai orang. Iya enggau Tuhan ngelepaska orang diikat. Amen. Ngelepaska orang ti bedau nemu Tuhan. Kan runding orang ti bedau nemu Tuhan mengkang diikat ulih petara ti petang ba dunya tu. Tang lebuh maya kitai besampi, Nya leka jaku sentry, sentry, bejaga dia tadi. Ya. Lebuh iya orang ke bejaga nya meda munsuh datai. Aku nanya soldadu. Okey, lebuh kita meda munsuh datai nama pengawa kita? Sebut inggal agi. Timbak terus. Wow. Betul enda? Ya, lebuh kita meda munsuh datai, timbak terus. Enda kitai ngelalu, hee munsuh datai meh tama meh. Nya orang ti ngu. Amat enda? Ya, orang Kristian baka nya. Lebuh sida iya meda munsuh datai, munsuh bejaku ke pasal nama pengawa munsuh tiga iti, enchuri, munuh, ngerusak. Nya pengawa iya. Lebuh sida iya meda munsuh datai, nama pengawa sida iya ti ingat? Sida ti pendoa tadi, sida ti besampi, timbak terus dalam nama Jesus. Ah nya senyata sida iya ukai machine gun. Okey, ngena nama Jesus, ngena leka jaku Tuhan, ngena darah Jesus. Amin. Bisi orang ninga aku? Yes, laban munsuh kitai ukai darah enggau dagin, ukai mensia. Munsuh kitai enda di peda. Ya, tu mesti clear, mesti terang dipadahka kitai. Laban enggai ke ajal orang, nama pastor nya, ya te ngajal nyerang munsuh udah meh kitai tu lagi. Nah. Dinga munsuh kitai enda di peda reti nya ba petang. Kitai meda tu ba Episus bab ti keenam. Ok, so nya kebuah menyadi dalam Tuhan. Kitai enda dani reti nya bejaga belama lebuh kitai meda pengerusak datai, lebuh kitai meda penchuri datai, lebuh kitai meda pemunuh datai, kitai besampi dalam nama Tuhan Jesus, roh pemunuh mat lari, dalam nama Jesus roh penyakit lari. Amen. Dalam nama Jesus, ya siku nyin tagi diikat lari diatu awakka dilepaska. Nuan nyadika pengelepas. Bisi orang ninga aku? Yes. Wow. Sapa kala meda cerita Ghostbuster? Okay. Lalu kitai muru iya. Amen. Aku selalu dikirum ke bala gambal sehari nya Pastor Anthony ari ari Ruban menyadi akun. Ngirum ke aku. Okay, pastor aku, uji peda dik utai ke tunu aku tu. Okay. Utai ke tunu nya amat mayuh enggau utai dia dah. Lebuh iya nya nu mayuh te baka ulal mutai, baka utai ke begeluang mutai, macam-macam ba gamal ke dikirum iya nya. Api ke api ti nyadi nya. Ya. Tang utai ti ku aku tu iya nya tu. Menyadi dalam Tuhan. Kitai enda tinduk. Kitai nya soldadu ti lancat. Kitai nya soldadu ti munyi ko padah soldadu tadi kitai nimbak nama-nama pengawa kuasa pemetang ti ka datai enchuri, munuh, ngerusak pengidup kitai. Amin. Ingat menyadi dalam Tuhan, tiap hari kitai betempuh. Kitai betempuh enggau mayuh macham utai tang pegai pegai pengamat tu. Ya, kepenudi andal ba minggu nyila aku aku deka sharing pasal sepuluh iti utai ti patut dipegai kitai lebuh kitai megai Jesus nyadika senyata kitai. Poin keempat, eh, poin kepenudi pagi tu iya nya ayat ke-14. Okey, bacha ayat ke-14. Okey, aram ke kitai macha ayat 14. Satu, dua, tiga. Tang pegai Tuhan Jesus Kristus baka senyata lalu badu agi nitihka gaya pengidup mensia ti bedosa. Leka jaku ngi kitai Iban translation tu pegai. Tang munyi ku aku tadi ba English put on ya rasuk rasuk ke Jesus Kristus. Amin. Rasuk. Ba Galatia 3 ayat ke-27. Sebut leka jaku ayat ke-27. Tulis Galatia 3 ayat ke-27. Tu ke penudi andal. Leka jaku munyi tu, semua kita ke udah dibaptisa dalam Kristus. Perati jaku nya. Semua kita. Semua kita iya ti udah dibaptisa dalam Jesus Kristus udah ngerasuk ke Kristus. Betul jaku dia ngerasuk kan? Ya, ngerasuk ke Kristus. Semua kitai ti udah dibaptisa. Ya. Kitai ngerasuk ke Jesus Kristus. Amin. So nama reti ngerasuak dah? Okay. Aku ka ngangau ke orang ti ber, beruniform. Sapa uniform aku nemu selalu tu dah kena aku iya tadi sapa agi beruniform ditu? Ah? Huh? Oh nurses. Okay. Ni nok nas ditu. Amin amat. Nok nas. Bejaku pasal nok nas ge ada. Okay. Ni ni nok nas. Okay, nok nas ti beruniform. Eh, tu orang nok nas amai tu. Ya, uji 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 kita dek nok nas. Inok misi. Okay, tempia jari ngagai ya. Wow. Okay, menyadi tu dah di, dah ke di Bentulu kan? Dia tu Udah pindah kitu, ui gaga senyum indai enggau iya ditu. Okay, so ila enggau kami ngagai ti nya baru kan. Kini kitai suba. Batam, okay Batam baru. Okay. Okay, dinga, dinga mana-mana. Okay, tadi aku nanya bini aku, sapa ti uniform? Eh, orang nas mega beruniform ku iya. Wow. Okay, ingat ke orang indu misi, okay. Now, dinga tu. Nama utai ke utai ke diterang ke aku dia, madah Jesus, ku iya madah, rasuk ke Jesus nya, nama tadi? Nyadika baju kitai, rasuk semua orang ti udah dibaptisa, ku iya dia madah. Okay, udah ngerasuk ke Jesus nyadika nama tadi? Baka baju sida iya. Reti leka jaku nya, iya nya tu, dinga manah-manah. Tiap iku kitai ti udah dibaptisa, Ya. Jesus nyadika enda nyalah-nyalah baka ke uniform kitai. Sebut leka jaku uniform. Ya. Reti nya kitai diatu udah dipasukka nyadi keluarga besai Jesus Kristus ti nemu satu. Nama kebuah Jesus datai ke dunya tu? Okey, iya datai ngagai dunya tu nombor satu ingat-ingat ke leka jaku tu. Enti iya dulu suba ketegal dosa, semua perintah ti diberi Allah Taala ngagai mensia, ya, the kingdom diambi ulih kuasa pemetang, tang diatu nengah Jesus Kristus perintah nya dikembalikan. Bisa orang ninga aku? Jesus come to bring the kingdom of God. Jesus datai ngemai perintah Allah Taala. Bisa orang ninga aku? Lalu tiap iku orang ti arap ke Tuhan, dia tu diau dalam perintah Jesus Kristus, beuniform ka Jesus Kristus. Amin. Baka indu misi ti bisi uniform. Pama kita meda baju uniform, oh nya indu misi nya kurang amat enda. Amat enda? Lalu lebuh kita meda orang Kristian, apu nya orang penitih Jesus nya. Amin, tempik jari. Terima kasih ai enda bisi. Okey. Bisi orang ninga aku? Lebuh orang meda kita, kita kitai, semua kitai, orang meda, wow, orang nya penitih Jesus. Aku nanya, aun orang ti pandai nyawa tau lagi. Okey. Bedau nanya udah nemu enda nemu dini ka nyadi. Ni bedoh bedah asuh orang main bol bedau terjun udah ngaku dempu alah dini ka nyadi. Okey. Nama kebuah dinga ba semekat baru orang ngelala bida murid Kristus enggau orang bukai. Ya. Dinga murid Kristus maya nya nyau ngenuka semua sida iya kecuali Doktor John, eh, Doktor Luke. Orang bukai iya nya berikan ya, amat enda? Orang ke berikan bisi mega penyumpuk peng, peng, pengumpul cukai. Okey. Okay, Luke uh, doktor lah, ha? okay. Uh, Luke orang pandai, pandai. Lalu Paul mega orang ti pandai ba maya nya orang perisi ari atas perisi. Tang sebedau sida tu datai orang ke dulu nya tadi. Okay, sida Peter nya tadi. Orang bukai meda bida iya. Ari ni orang tu bulih penemu aun. Ya. Yes. Terima kasih ngagai aun. Pas ya pagi tu. Okey, dinga this is true. Tu leka jaku Tuhan ya. Aku nemu awen nemu tu laban iya kami duai selalu bebincang ke tu. Okay. Iya madah laban orang tu begulai enggau Jesus. Nya alai buah penemu sida iya baka orang ti bisi PHD. Amat enda? Ya, nadai tanding baka orang ti landik pandai. Kebuah iya, laban lebuh iya begulai enggau Tuhan Jesus. Tuhan Jesus, nama peranan Roh Kudus? Nyadika pengajar. Lebuh kitai udah dibaptisa, ngerasukka Jesus, bisi uniform Jesus baka indu misi tadi. Wow! Roh Kudus meri kitai buah penemu dalam. Nyadika pengajar kitai, nerangka ngagai utai ti bedau ditemu kitai, lalu diatu kitai nemu utai. Amin. Utai ti bedau ditemu mensia, lalu diatu iya ditemu mensia. Nama kebuah kena ku nutup tu? Nama kebuah Daniel, Sandrak, Mishak enggau Abednego? Nama kebuah lebuh sida tu? Lebuh sida iya temu duga deka bekereja ba istana raja. Okey. Nemu ti ku aku? Okey. Lebuh Daniel, Sandrak, Mishak enggau Abednego temu duga. Temu duga nemu jaku interview. Okey, interview gawa ba istana raja. Jaku Tuhan madah, semua sida tu tujuh kali pintal ari orang ti paling pintal ba menua nya. Laban orang ti gawa ba istana raja orang ti chakah amat enda. Ngagai orang ti enda chakah, enda nemu nyalinka mimpi raja, kem. Ya. Nama reti kem dah. Ya. Kobos terus. Okay. Tang Daniel, Sandra, Mishak enggau Abednego. Daniel, jaku Tuhan madah, pintal agi, tujuh kali pintal ari orang. Berapa? Pastor madah sepuluh kali pintal. Wow. Pintal ari orang ba dunya tu. Menyadi, nuan pintal. Padang urus piak, nuan pintal. Ingal agi, lebuh kita ingal yakin kita enda ya. Amat enda? Satu, dua, tiga, padang urus piak. Amen. Yes, kitai pintal dalam Tuhan. Amen. Aram kitai berdiri. Okay. Ni anak aku Matthew belagu ila pintal pintal. Okay. Kita kita pintal dalam dalam Tuhan. Amin. Wow. Kita ngai lek-lek. Padang urpi aku ngai lek-lek. Ya, kita dekat pintal dalam Tuhan. Amen. Terima kasih Tuhan. Tuhan Jesus terima kasih. Terima kasih ke ajal nuan Tuhan. Awak ke kami dani. Lalu awak ke kami nyikap dari empu ngau penampak nuan. Awak ke kami nak tinduk. Tang awak ke kami nyikap dari empu ngau Jesus ti nyadi ke seragam kami. Nyadi ke baju kami. Oh nya ti ngasuh pengidup kami pintar. Nya mega ngasuh pengidup kami ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Nya ti ngasuh kami baka soldadu ti lanchat lebuh sida iya meda munsuh datai, sida iya terus nimbak munsuh. Terus nimbak munsuh. Laban pengawa munsuh dia datai enchuri, munuh, ngerusak. Ngerusak ruang bilik, ngerusak pengidup individu, ngerusak ngerusak komuniti, ngerusak menua enggau dunya. Nya pengawa. Tang lebuh orang Kristian nemu nuan Tuhan, Pengidup sida iya ti alai nuan diau, dia sida iya bejaga lalu dikena nuan ngerusakka kubu kuat munsuh, ngalahka semua kuasa ti deka enchuri munuh ngerusak. Lalu dia kami ngasaika pemenang Tuhan. Lalu begulai enggau Tuhan, kami lebih ari pemenang. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Jesus. Oh, dalam nama Jesus. Hidupku dia tentu. Ngagai Roh Kudus Nuan Tuhan Ba altar Nuan ku nyerahka Semua pengidupku. Penuhka atiku diatu Enggau Roh Kudus Nuan Tuhan Ngambika ku lansing agi ninga ke jaku Nuan. Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Ngambika semua bansa Datai nyembah Nuan. Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Ngambika semua bansa datai nyembah Nuan. Pengidupku diatu ngagai Roh Kudus Nuan Tuhan Ba altar ku nyerahka semua pengidupku. Penuhka atiku diatu Enggau Roh Kudus Ngambika ku lansing agi ninga ke jaku Nuan. Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Ngambika semua bansa Datai nyembah Nuan. Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Ngambika semua bansa Datai nyembah Nuan. Pagi tu, ti Tuhan bejaku enggau kitai. Aku deka ke nuan baka sedadu ti nyadi sentri. Bejag dani lalu bejaga ba tempat endur nuan bediri. Engkah ke jari nuan dalam ati nuan. Tuhan tu aku deka dani, bejaga, nyadi sedadu, niki ngagai kubau lalu bediri ba tawa nya lalu meratika munsuh ti datai ari jauh. Lebuh munsuh datai semak ngagai kota aku, aku madahka bala sedadu lalu besedia beperang nimbak sida iya. Menyadi dalam Tuhan Jesus, ti nuan besedia, engkah ke jari nuan ba ati nuan. Tu aku Tuhan. Aku besedia diguna nuan. Aku dani, aku bejaga, aku deka nyadi rumah sembiang nuan. Aku deka nyadi orang ti besampi. Oh, ngalahka semua munsuh-munsuh. Mai pangka ti besai. Ingat tu musin ti baru. Tuhan ngereja pengawa ti besai. Tuhan bekereja nengah pengidup nuan taja enda dipeda. Daniel, oh besampi tiga kali, oh sehari, lalu iya meda munsuh datai. Lalu iya nyadi orang ti amat iya pintar lalu meda utai ti enda dipeda orang. Menyadi, pagi tu nuan deka meda utai ti enda ulih dipeda mata kasar kitai. Lebuh kitai bediri, lebuh kitai merati, lebuh kitai nimpai enggau mata Allah Taala, enggau mata roh kitai ti buka, lalu kitai meda munsuh datai lalu kitai besedia. Jesus madah ngagai murid iya, Bejaga kita lalu besedia. Lak ke kita enda labuh dalam penguji. Aram kitai besampi. Sebedau nya aram kitai belagu lagu tu baru. Haleluya Jesus. Jadi kesampi kita. Yes, haleluya. Oh, hallelujah. Hallelujah Jesus. Apai kami di serega. Genap jari ke diangkat. Pagi tu deka dilatih nuan nyadi sedadu nuan. Besedia lalu bejaga. Dengkah nuan ba nara ti tinggi lalu mata roh sida iya meda penatai munsuh ti deka nyerang. Tang mata mensia kami mungkin enda tepeda tang lebuh mata roh kami tebuka kami nemu Kami meda. Nya alai kami besampi dalam nama Jesus urapan baru nurun atas sida iya. Genap iku kami ti dikangauka Nuan nyadi orang ti besampi, besampi ngagai anak kami, besampi ngagai bini laki kami, besampi ngagai kaban belayan suku juru kami, besampi ngagai gereja, besampi ngagai penginjil, besampi ngagai menua enggau bansa kami. Tuhan lebuh kami besampi kuasa Nuan enggau kami. Jesus ti nyadi baju dirasukka dalam pengidup kami. Nya alai lebuh kami ngerasukka Tuhan Jesus, ka sampi kami orang ti lurus nya bekuasa ngereja pengawa ajih, bekuasa mai penampak, bekuasa mai pemenang, bekuasa mai pengerai, bekuasa manataika berekat, bekuasa muka pintu-pintu ti ditutup, bekuasa ngalahka timbuk-timbuk Kubu-kubu kuta Iblis diruntuhka. Nya alai lebuh kami bediri, Iblis begetar, lari betempi riaran. Oh, beselera ninggalka kami. Laban kami orang ti diurapi Tuhan, udah dirasukka enggau baju Jesus Kristus. Tuhan ba kami, Roh Kudus nyadika penyaup enggau penulung kami. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan pagi tu. Mulia ke nama Nuan. Kemesai ke nama Nuan. Jesus, semua kami enda tinduk agi. Semua kami enda lelak agi. Tang dani lalu ngambi tempat kami masing-masing. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Tuhan pega paga ke pagi tu. Lebuh kami pulai, Nuan ngau kami. Nuan Allah Taala Emmanuel. Nuan Allah Taala ti ngibun kami enggau likun. Meri pengelantang, meri pengelikun. lalu meri pengaga dalam ati kami. Kami terima kasih Tuhan ke genap iti jaku ti tama dalam pengidup kami. Iya mai penemu, iya mai pemenang ngagai pengidup kami. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi semua nyebut. Amen. Haleluya. Yes, haleluya. Tempat dari kebesai ke Tuhan. Terima kasih Tuhan berkat kita semua. Betemu baru ba minggu ke dudi. Ngagai malam nyadi kitai tadi. Bala usher baik sida ke atas. Lalu kitai rindu begulai. Amen. Haleluya. Haleluya.